Hamarini chubamungo ongkhorwi UDF motha thangwi sogwikha Sabroom amchaini Brindra Roja kamio. Thangnai lockdown ni jorao nukhungo biyal kwlaijakma bai bwsa khorokthamno khibiwi bithi chai thwilangkha buma. Aboni sal chibani ulono buphabo bwsa khorokthamno mai khopsa chanani bagwi hugo samung khwlaina thangtini kiphil thani twio kwlwgwi thwijaokha. Tabuk Monjuli, Bishal tei Rebecca Tripura bwswi bai tongwi tonglaijao salsa masao salsa masaya khwlai. Thangnai salni swkang koktwma channel ni bisingtwi awai wngma bai hasteni kha kuar maya gwnang lukurok chubachuni yak phologwikha. Abo haino luku hamarini samung khlainai United Tiprasa Front ni adongrokbo Sabroom Brindra Roja kamio thangwi sogwikha tei Monjuli, Bishal tei Rebecca Tripurano ri chum mairuk rang puisa chubaikha. O khoroktham chwrairokni tabuk buma bupha kwrwi bai phainai salo Monjuli, Bishal tei Rebecca Tripurani thinang bahai wngnai, lekha pora tei kaham phwrwngmungni bagwi tamo khlai mano abono tei kamini borokrok bai koklam salaikha UDF ni adongrok. Tinini o koklam salai thanio UDF ni tangphang kwrak Sojol Debbarma tei adongrok sakha. Hambai, chwng tini United Tiprasa Forum, UTF ni kaisa team chwng oro phai sok phai laikha. Chwng thangnai koyek din romwi chwng chini swrang chatini bisingtwi, social media ni bisingtwi chwng nuklaiwi tongo, silaiwi tongo, ba silaikha. Chini bwsarokni je khairokma singsa je gotnano chwng silaikha, nuklaikha. Bui nukmani haino chwng UTF chwngbo nukha, chini mokolo bo kwlaikha, chwngbo khaiyokha. Aboni bagwi chwng tini borokni ganao phai sok phaikha, borokni nok phai sok phaikha. Kisa misa chubachuni manwi khwnwirok chwng kisa tubui phailaikha, mairum maikha, chwrairokni banta kisa kanmung chumung ri chumrok tubuwi borokni pora sunani bagwi khata kolom pencil rok, borokni kisa chamung nungmungrok tei nok nukhungni kisa chamung nungmungrok tubui chwng tini oro phailaimani. Aboni logio tini phailaimani chini tei kisa naharmung hwnkhe obono je obo hai birman bo jwngjalo kwlaijak o chwrairok, borokni kolokma bobisot, future no chwng bahai khe kaham khlailai man ba kaham wng thani o chwng bobo hai khe chubaui man as a kaisa responsible NGO wngwi, so abo hai chubachurok ba abo hai uansukmungrok tubuino chwng tini oro phailaimani. Chini kamini dada tai chwrairokni je guardian chwng borok bai kolokma jora romwi kok salaikha, buchilaikha, tai chwng obono kok kwcharmung narwkha borokni thani o je jesa phano borok decision nalaithwng, samung khlailaithwng, phiyaba kaisa manwi jate bokhorok narwgwi samung khlaimani wngthwng, je o chwrairokni thinang jate kunu babe ta derathwng, je hamya wngnani tong, wngwi thangkha borokni jibono, tinini simi, tabukni simi borokni jibono, tai obo hai hamya kiphilwi ta phaisithwng, borokni jibon tolao ongkhoryawi saka kuchukni siri se kana chengthwng, abo hai decision no nalaiwi manthwng, a decision no nalai thani chwng bobo hai khe chubaui man, o chubachurok no tubuwi no chwng tini borokni thani o borokni nok thaio chwng phai sok phai laikha, kha khlaio borokni jibono je jwngjal, je bankundri tini swk jora twi phaikha, obo tai borokni jibono repeat wngla, tai tinini simi, tinini simi borokni jibon kwchwng, kaham tai kuchuk bwkhak se kasithwng ba kasinai chwng poito khlaio. Tai tinini simi 15-20 bochor pore chwng jate tinini o salrokno muitu khlaiwi chwng gorbo khlailai mannai jat, as a tamnai chwng society chwng gorbo khlai sai manlainai jat je chwng chini society ni responsibility no chwng khlaiwi mankha, tai borokno tini bo jaga tongmani chwng bo jaga chwng borokno tubuwi mankha, swnamwi mankha, chwng obo salai manlainai jat, swrwnglai manlainai jat. Tai kolokma to sajaknai kwrwi, tamnai borokni kok sai manwi tongo ba sijak abo hai borok rokno chini kobokmung norokni je mantwi chubachu norok chubanani bagwi o khairok susu chwrairokno norokni chubachuni hamari bai hamari rwnani wngthwng. Tai chwng jotono chini jani jani suri laimani mwtairokni thani chwng obono surimung narwk laina. O chwrairokni je jibono je bankundri kotor je phai tongmani, o bankundri thaksitwng tei borokni jibon tinini simi kuchuk kahamo thangnani chengsi. Jotono no hambai. Nini mung khlai, sir? Ha? Mung khlai? Sojol Debbarma, UTF ni khoroksa adam. Hambai. Nini o salo phai manjak phainai kami hasteni joto okra chakra, takhuk bukhuk, tei chini UTF ni member rokno puilano jotono no hambai ma rio. Tini saka tongnai mwtairok chwngno o din kaham rwmani, thansa khe malai laimani, malai rwnani sujuk rwma bagwi. Chwng chini General Secretary ni khugo to khna kha, chwng kaisa bodol ba buthuk, chwng kuno sorkar bai gwdaljak ya. Chwng samung tango, amo hai samung, mane je jagao bui nangmani chwng je mansak chwng amswkno khlaio. Chini omo buthuk bo buini hai aswk kotor buya, ba aswk chikon buya. Chwng sorkarni sahajyo rok bo naya. Chwng je manmani chwng abono khlaio. Hwnkhe chwng to onek kisu khna kha. Mane borongni somonde, bishes khai chini takhuk, chini media oro je tongnai, bini abo tamo chwng tamo? Swrang. Swrang chatini khuktwi chwng khna kha mono, Facebook rogo bo nugo, YouTube rogo bo nugo, bo kaham khe saklai kha. Chwng bono bo hambai ma rwnai belai khe, bini bagwi se chwng tini o jagao sok phaio. Hwnkhe tabuk kok wngkha hai se, borok kwbangma chini da kotorno to phai sapainai to tongnai, ba onek kisu onek jon saphainai, onek buddhi rwphainai. Chwng hwnkhe tabuk jora swk, chwng je o bisik tham chwng samung rok tangwi tonglaimani, a bisingo chini General Secretary sajak, chwng borok rokno chubachu rwo, hai khlaio, hai khlaio hinwi. Ni chwng khlaino tongo. Tabuk chini uansukma hwnkhe tamo, o chwrai rokno bui twlangnai hwnnai, bui hai khe pori rwnai hwnnai, bui hai khe pusinai hwnnai. Mane hamya rokni yago ta kwlai thwng. Hamya rokni yago kwlai kha hwnkhe karon borokni thinang, borokni bwskang, borokni bobisot, amo se asol. Hwnkhe chwng ba mane nijini borok ba, nijini borokno bahai khe tei kisa bwskango kaham khe tisai manno chwng abono ma uansuk laio. Chwng uansuk ya khe tei sabo le uansuknai ba. Hwnkhe bui to onek kisu phai sapainai, onek kisu khlainai. Haiphano chwng borokni background rok bo bahai rok, aborokno naiya sakle norok bo ta rwdi. Chini oro khai chwng tabuk norokni bwskango no sasiwano chwng bo omo hai borok hai pusinai to chwng kwbangma no pusino tongo. Chwng porirwi bo tongo. Chini oro hwnkhe tamo tabuk chwng bo uansugwi tonglaio. Jodi abo khe chini uansukmani kok se. Chwng tabuk phano kebono kuno mane saya kho, chwng uansuk laimani wngkha, borok hamya rokni yago kwlaima se, chini yago kwlai kha hwnkhe chwng school kahamo porirwi mannai, school kahamo porirwi mankhe se borokni future no chwng tisai mannai. Haini bagwi nai norokno kisa sanani muchungma hwnkhe kobokna muchungma hwnkhe, koina muchungma hwnkhe borokno borok kahamni yago yapharjadi. Parani borok rok kisa jasai khlai di, kisa uansuk di, kisa nai di. Karon o jaga to tongo ekdom borok masa norokni stombo, norokni pala to tongo no, Bikrom to tongo no o jaga o. Bikrom motamuti sai mano. Sai manwi nai se borokno yaphar di, sai man yaui le, buji kha da kotor? Abo nwng bo kisa buji na di, sai man yaui karon abo borokni bobisot tongo. Tabuk phano borok ekdom mwtai se kho. Chwrai kwthar borok jotono mwtaini soman. Borokni future, borokni bobisotno kaham khe tisai maya hwnkhe oro chwngbo jotono fail wngwi thangnai. Borok da haino nai thang paio, joto borokno nai thang paio, o naimani bai simi kunu wngya. Kamini okra tei jati rok bai kok salaimani ulo kok chaplaikha, buphani thwimani khaduma panda paimani yagulo kamini okra rok achuklaiwi kaisa kok lam sanai nangnai, aboni ulo se tamo khlaijaknai sanai hwnwi sakha kamini okra chakra rok.